729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:05 na, din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Gabos mga tugang, ininang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Kami po ang sendo may mga kaibanan ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, contact tracing medyo nagkakaigwanin marhay na resulta. Food production program mas pinapakusog kan gobyerno probensyal kan Albay. Mga pamilyang naapektaran kan pandemya tinawanan nin ayuda. Gubot na trafiko sa Kamali Galbay na tawanan nin solusyon. Sa lado nasyonal, pagtudok ng iba-ibang brand din bakuna kontra sa COVID-19 kinontra. Kada barangay dapat may sarong nurse sa kampanya kontra sa COVID-19. Sarong Filipino-American na pili bilang Attorney General sa California. DPWH mabugtak nin modular hospitals. Bareta sa ibang nasyon, 27 katawag gadan sa pagkasulo nin ospital sa Iraq. Sa sports, kampanya ni Kai Soto sa ibang nasyon suportado ni dating PBA legend Ramon Fernandez. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sinabi ni Department of Health Assistant Regional Director Dr. Chito Avelino na medyo marhay ang contact tracing sa Kabikolan dahil sa kooperasyon kan mga alkalde as in local government units kung saan talagang pinaghahanap nindaan may mga kaso ng contact mantang ipinapasunod ang granular lockdown sa saindang nasasakupan na lugar. Siyang sinabi na maski halangkawan koleksyon ng datos, mas maray na nakukuha kada aldaw na dapat may sumitir as in maresibikan laboratorio para masabay tulos sa update. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Mas lalong pinapakusog kan Albay Provincial Agriculture Office ang saindang food production program tanganing masiguro na sufficiente ang pagkakan as in iba pang produkto sa probinsya sa taho kan patakot kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni APAW Chief Che Rebeta na ang gobyerno probensyal sa pangingenot ni Gobernador Al Francis Bichara naglansar nin programa sa mga barangay kung saan sinda nagtataonin mga pananom as in iba pang kagamitan tanganing mainganyar ang mga residentes kan barangay na magtanom mantang para sindaman ang makakuha nin produkto tanganing masiguro na perming may pagkakan sa indang lamesa asin madugangan ang sindang income. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nasa 1,283 na sako ning bagas ang nadistribuir kan lokal na gobyerno kan Kamali Galbay sa barangay Tinago, Kabangan, 2 asin 7 man asin salbasyon. Sigun kay Alkalde Caloy Baldo, gagamitan na nasabi mga sinakong bagas sa pagtaong ayuda sa poco mas menos 21,367 na pamilya kan nasabing barangay sa Banwaan. Paliwanag ni Baldo, parte ini ka nagpapadagos tindang programa na masustiniran ang pagkaon kan lambang Kamaligenyos habang presente man giraray ang pandemyang COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors.
Nababawasan na ang gubot kan trafiko sa sentro kan Kamali Galbay dahilan ta nagagamit ng unyan ang bypass road hali sa barangay Salugan, paluwas sa barangay Libod asin vice versa. Ini sa rason na ang mga darakulang truck, bus asin pribadong vehikulos dahil naman minalaog sa poblasyon kundi sa bypass road na sindami na agi. Sa gilid kan bypass road, mahihiling man ang mga nakatugdok na tsendahan na nakakatabang man sa mga residentes kan barangay na magkaigwan ng negosyo asin hanap buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nasa 10 mga ventilators ang pinag-turnover kan Ako Bicol Party List sa Bicol Training and Teaching Hospital ngunya na aga. Sigun kay Ako Bicol Representative Alfredo Pido Garbin Jr., mapakinabangan na nasabing ekipahe kan mga personang nadidibisilan sa paghangos, partikular na ang mga personang kritikal na ang kondisyon dahil sa COVID-19. Dagdag pa kan kongresista, importanteng marhay na igwanin sufisyenteng ekipahe ang BRTTH dahil sa roini sa mga ospital sa Kabicolan na nakaprintera asin nag-aako nin mga pasyenteng may COVID-19. Mantang nagtaong asigurasyon si Garbin na padago sindang magibo nin mga medyos tanganing makapagkonsiderar or makapagkonsigir pa nin iba pang mga ekipahe na pwedeng itao asin makakatabang sa mga ospital sa reyon asin sa mga Bicolano. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Dapat igwanin mga representante ang kada probinsya seringman ang mga personahe sali sa manibaybang ahensya de gobyerno sa border control point kan Bicol. Ini ang pinagtauan na doon sa DZGB News ni Land Transportation Office Assistant Regional Director Vincent Nato. Sigun kay Nato, basado sa napaghororonan kan Bicol Interagency Task Force o BIATF, ang mga representante kan mga probinsya kaibahan ang hali sa Highway Patrol Group, Philippine National Police, Philippine Army, asin iba pang mga ahensya ang dapat na magtabang sa pagrekisa kan mga dokumentos kan mga personang mauli sa indang respektibong probinsya. Kasabay kay ni paglinaw man kan opisyal na ang mga bus na igwan ni special permit ang pwede asin pigtutugutan na magbiyahe asin maglaog sa rehiyon mantang ang mga warang magakanigong dokumentos ang dapat na iaprehindir. Duwang paninato na dapat na pagtarabangan kan lambang Bicolano ang magpapakusog kan pagbabantay sa linderos kan rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Balik na sa operasyon asin regular na transaksyon ang 8 opisina de gobyerno kay baanan sa rong restaurant sa syudad kan Legazpi. Pwede matapos na haliw na Alcalde Noel Rosal, pamayo kan Legazpi City COVID-19 Task Force ang pagkaka-lockdown. Sigun sa pinalawas na abisin ni Rosal, bukas na ang Lucky Fortune Seafood Restaurant sa SM City Legazpi. Ibalon Central School, sangunang panglungsod kan Legazpi. Legazpi City Science High School, Bitano Elementary School, Department of Science and Technology Regional Office No. 5, Regional Trial Court Branch 2 and 7, Bureau of Treasury as in Department of Public Works and Highways Region 5 o Construction Division. Sigun sa alkalde, tapos dan disinfection, gidibong contact tracing as in swab test kan mga empleyado as in mga personang posibleng nakampang kan mga nagpositibong persona. Sa ngunyan sa girare nagpagiromdom ang alkalde sa striktong ipautob ang minimum health protocol sa mga nasabing establishmento. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Wara na nin mangyayaring on-site barangay registration dahil sa paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa syudad. Ini ang tinawanin doon sa DZGB News ni Legazpi City Electronic COVID-19 Immunization Registry Focal Person, Chito Baldo. Sigun kay Baldo, beto ka nasabing pagpapapundo sa rehistrasyon na masiguro na salbado as hindi na maglangkaw ang kaso nin COVID-19 sa syudad. Mientras tanto, sigun kay Baldo, nagbago sinda nin estratehiya kung saan ipapadara na sana sa mga registration o ang mga registration forms sa kada barangay as in ang mga barangay official, barangay health emergency and response team, maging ang mga purok leaders ang madistribute kan mga forms sa indang mga residentes as in ibabalik sa Legazpi 911 pagkatapos fill upan. Manta nagpadara naman in mensahe si Baldo sa paagikan text messages sa mga kapitanes di barangay sa siring na sitwasyon as in ang apuda na pagtarabangan ng mapalangkaw ang numero kan mga Legazpenyong nakapagrehistro
sa Legazpi City COVID-19 QR code. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagiromdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong loving-loving? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na!
Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of Aminum. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Nagpatani ng Department of Health o DOH kontra sa paghalo-halo kan mga pigtutudok na brand nin bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Treatment SAR Health Undersecretary Leopoldo Vega, na warang makusog na ebidensya na ligtas ang pagtudok nin duwang brand nin bakuna o ang brand mixing, asin kung makapagtaw nin proteksyon sa sarong individual. Sinabi ni Vega na bako magayon na idea na duwang magkaibang brand nin bakuna ang itutudok sa sarong individual. Katakot kayo ni sinabi man ni Philippine Foundation for Vaccination Executive Director Lulu Bravo na daing basihan ang vaccine mixing asin kay puwan pa nin maag-agi sa maigot na pag-aadal. Nagkaramdaw man na pighirit ang paggamit nin magkaibang brand din bakuna para sa first at second dose sa issue ning kakulangan nin supply nin mga brand kan COVID-19 vaccine sa nasyon. Mag-hire nin sarong nurse sa kada barangay. Iniyan pangapodan kan sarong grupo nin mga health workers sa tao kan COVID-19 pandemic. Tinawanin doon ni Jocelyn Andamos, Secretary General kan Filipino Nurses United, na maski nagdagdag ang gobyerno nin COVID-19 beds, day man kay ni pigdudugangan ang mga nagbabantay digdi. Apera kay ni sagraray na ipinangapodan kan grupo na makatawo asin supesyenteng sweldo o benepisyo para sa mga health workers. Sa primerong pagkakataon, napili ang sarong Filipino-American na si Democratic Assemblyman Rob Bonta bilang bagong Attorney General sa California. Inang kinumpirmar kan legislator kan Abril 23 sa boton 29-6 kan Senado as 62-0 kan Assembly. Pero sa pagiging kay natunoting Filipino-American California Attorney General, si Bonta man ang primerong Pinoy na nakalaog sa legislature kan 2012 bilang representante kan mga syudad kan Oakland, Alameda asin San Leandro. Pinangaki si Bonta sa Quezon City asin sa ngunya nag-star na sa California kay banan sa iyang pamilya. Naggraduar siya nin high school sa Oxford University asin nagtapos din law degree sa Yale School ka 1998. Mabugtak ni 5 pang modular hospital sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sigun kay Undersecretary Emil Sadain, head kan DPWH Task Force to Facilitate Augmentation of Local and National Health Facilities ng Lambang Ospital Iguanin Kabilugan na 110 bed na capacity. Magigiramduman na nagpatindugmanin modular facilities ang Department of DPWH sa Quezon City, Institute of Philippine Tuberculosis Society Incorporated, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, asin Sanitarium, asin Batangas Medical Center. Maabot sa 65 milyon ang pigdagdag na pondo kan Department of Labor and Employment o DOLE sa contact tracing efforts kan mga lokal na gobyerno para sa contact tracing sa Metro Manila. Sigon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, nakamabotan kan dagdag na pondo na pakusugon pa ang pinagigibong lakdang kan gobyerno kung saan maabot sa 10,000
ang na-receiving aplikasyon sa God kan Abril 22 taon 2021. Pwede man nagamiton ng pondong ini sa paagi kan Public Employment Service Offices o PESOS sa sarong libreng multidimensional employment service facility na makukuha sa gabos na LGUs. Magiramdaman na pwera digdi enot naman na sinabi kan Dole na matabang mansinda sa pag-hire ng mga contact tracers sa paagi kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced o tupad workers program. Sa siring na paagi bako sana nakapagtaon ng tulo sa trabaho sa mga obrerong nawaran inhanap buhay kundi nakatabang paman na sa kasimbaga ng pangaipon komunidad kaning mapugulan ng paglakop kan helang sa paagi kan contact tracing. Namimiligrong manimbag sa lay ang tagsadirikan barko na pigsasabing nag-ula nin water o wastewater o maating tubig sa Manila Bay. Sigun kay Manila Bay Coordinating Office Deputy Executive Director Jacob Miemban na nakuhaan kan mga vlogger ang pagpaula kan barkon ang pigtutubudan na kausak kaya naging kolor takla ang dakulang parte kan Manila Bay sa ampangan kan Baywalk. Tulos man na nagkuha nin water sample ang Manila Bay Coordinating Office, Philippine Coast Guard as in Metropolitan Manila Development Authority para maraman kung may halong petrolyo and wastewater as in kung ano ang maging epekto kaini sa mga lamang tuwig. Depensa man kan oiler sea vessel na si Escolastico Bunyi na haloy nang nakatenga sa lugar ang sa indang barko dahil ininarautan. Alagad man tang pigi-imbestigaran, nakahold nguna ang nasabing barko. Direktang mapapaduman sa mga lokal na gobyerno ang 16.5 billion pesos na budget para sa Barangay Development Program o BDP ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ilan piglinok ni NTF-ELCAC Executive Director as in National Commission Indigenous People Chair Allen Capuyan. Kasunod kan pangapodan ka nagkapirang legislador natanggalan nin pondo ang task force. Sekund kay Capuyan, kung i-relocate ang pondo para sa programa kan NTF-ELCAC garuman sa nang pinagkwestiyon ang intensyon kan mga lokal na opisyal asing kan sa indang mga nasakupan o konstituentes. Dahil direkta na mapapaduman sa mga local government units o LGUs ang pondo, magiging benepisyaryo mandigdi ang mga Indigenous Cultural Communities o ICC as in Indigenous Peoples or IPs. Kinabuan pa nindoon ni Capuyan na puwera pa sobrang 800 na barangay. May kinabang mandigyan maabot sa 350 na ancestral domain sa bilog na nasyon na haloy nang dahi natawanan ng mga magkakanigong serbisyo asin kauswagan. Inumaw kan Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS ang pagkakadakop kan mga otoridad sa sarupang sospek sa Ampatuan Massacre sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao kan 2009. Sa report na isinumitir kan PTFOMS, binisto si Maguindanao Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Donald Madamba ang nadakop na si Andami Singkala o alias Yamani Baga de Maukum. Sigun man kina PTFOMS Executive Director Undersecretary Joel C. Egco as in Presidential Communications Operations Office o PCOO Secretary Martin Andanar na padagos na pigmo-monitor kan sa indang opisina ang pigigibong manhunt kan mga otoridad sa mga natatada pang suspect sa massacre. Magigiramduman na 58 na individual ang nagadaan kaibahan ang sobra 30 na journalist matapos tambangan ang convoy ni dating Vice Mayor Ismael Mangudadato kan Nobyembre 23, 2009. Bareta sa ibang nasyon para makaligtas nagkapira sa mga naabutan ng sulo sa sarang COVID-19 hospital sa Baghdad, Iraq ang naglukso na sana sa mga bintana kay bahan ng mga doktor asin pasyente. Uminabot sa 82 ang nagadaan matapos na day makaluwas sa nasusulo na edipisyo. Ang sulo base sa mga report na nag-ugat sa pagsabog ng sarong oxygen tank sa IBN Al-Khatib Hospital asin kadaklan sa mga nagadaan ayon mga pasyente. Tulos na sinuspindir ni Prime Minister Mustafa Al-Kadhimi si Health Minister Al-Tamimi maging ang gobernadora kan Baghdad base sa pagtubod kay ni nagkaigwaning kapabayaan. Sigun man kay Interior Ministry spokesman Khalid Al-Muhana, may maabot sa 100 Gs pang mga nalugadan sa insidente. Pinagalaw man sa loob ni 5 aldaw maluwas ang resulta kan investigasyon sa naunambita ng insidente.
Bareta Saladonin Karawat, suportado ni 4-time PBA Most Valuable Player Ramon Fernandez ang desisyon ni Kai Soto na mag-ensayo asin magduman sa ibang nasyon. Sa iyang sinabi na siya naniniwala na sa anuman na direksyon ni Soto, dakulang desisyon ang pagduman kaini sa ibang nasyon tanganing mangyari ang pangaturugan kaining magkawat sa National Basketball Association. Itinagdag pa man kan pigaapod na El Presidente na tama si Soto sa lakdang kaini na maging primerong purong dugong Pinoy na magkawat sa NBA. Spraying ang napod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa bago nindang imbensyon na mga katabang na mabawasan ang tanglay asin kulog kan puol asin tabay dahilan sa ehersisyo asin paglakaw sa laog ni 9 minutos matapos ipatos sa palibot kan tabay ang spraying asin i-turn on dakulang ginhawa ang mamamatayan. May tulong power settings ini naarog kan low intensity, medium asin high intensity. Pwede man magpili sa wave of compression dahil ining medium asin high. Garuman sa nang pinagmamasayan pagmati kan may sulog kaini. Ang compression therapy rekomendado kan mga ekspertong therapy sa lawig ng panahon asin ini sure na remedy para sa makulog na joints asin muscle. Matapos gamiton, i-charge tulos ini sa paay kan built-in charger para maging handa naman sa masunod na paggamit kaini. Istoryang naiiba! Kung may sarong tao na haputon kung totoo mananggad, ang pigsasabi ka nagkakapira na ang sekreto sa pagtrayumpo, iyo ang being in the right place at the right time. Si Ali Ulakunmi, ka Nigeria ang makakapagpatunay na may katotohanan ang kasabihan dahil gikan sa pagiging homeless, sikat na fashion model na siya ngunyan sa Nigeria. Sarong palaboy si Ikiha sa Nigeria si Ali, asin ginibo niyang harong ang irarom kan tulay. Sa tulay man na ito, may fashion shoot para sa sarong magazine and photographer asin creative director na si Afolabi. Dahil nagpuon sa piglalaoman oras ang photoshoot dahil na late ang kinontrata nindang model. Tamang-tama man nahiling ni Afolabi ang nagkakaturog na si Ali asin nagtugmaan ni Tsura kaini sa pigahanap niyang klase nin modelo. Tulos na sinanglianin pang malakasan na bado si Ali at sa numinanga sinda nagarong modelo talaga ini dahil sa iyang magayon na kutis asin astig na tindog kan lawas. Naging matrayumpo ang photoshoot asin huminanga si Afolabi na opera sa taong mag-post si Ali, marikas man siyang magsabot sa instructions kan mga photographer. Pig-post ni Afolabi ang manungod sa nidiskubre niyang palaboy asin tulos ini nag-viral sa Nigerian netizens. Sa ngunyan, sarong multinational modeling agency na ang nagakapot sa career ni Ali. Flashback! Abril 25 kan taon 1521 kanipadara kan Chief of Mactan na si Dato Zula kay Ferdinand Magellan ang saro sa sayang aki asin duwang kan ding bilang regalo. Nangako si Zula nin serbisyo sa hadi kan Spanya alagad kinontra ni kan saropan chief na si Lapu-Lapu. Nagdeklarar si Lapu-Lapu na kan Mactan na ingon na mapasumitir sa hadi kan Spanya. Nagpadara nin mensahe si Dato Sulakaw kay Magellan asin sinabi na kaya niyang patumbahon si Lapu-Lapu kung papadarahan siya kay nin barko na pano nin tauhan asin duman nagpuon ang Battle of Mactan na ikinagadan ni Magellan. Yan ang mga barata. Sinurat dyan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inong naging tagapagbaretang kunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangaran ni Richard Astor sa IT, Junapolis Salado Technical, ako po si Angel Mustaza. Kaya maghali, kaya magpuknat. Masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos sa lagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemet Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatean. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:39 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Talaga ang DZGB. News-minded. Malangisnit sa luwas. Pero lang lipot sa laog. Malang lipot sa laog. Malang lipot sa log. Malangisnit sa luwan. Ang luwas kaan. Sa luwas Kalintura. ka, kalintura. Sipon. Okay na lang kalintura. Bako sa bako ano. Bako lang so talagang ano mo sabi sa awas na tiyok. Sabi ni Papa Mar kanina, naglakaw-lakaw, nagkakapot-kapot kan liog. Nauno kanina ako, garngeti ka kalintura ka. Papa Mar, may bahi Jessica ako. Agapan agad. Ahoy! 12:41 in the afternoon. Welcome po sa programang Iskaramuza! Ikaw ko na, Kuya Renz. Hindi pa, makaon pa lang ako at siya. Pagkatapos kayo niya. Tali ako dyan sa bagsakan, sa daraga, tayo ang isyo. Ahon yan. Sa aga tabi, bibilog ko ito sa story, medyo, medyo masela na. Dakol na mga dinamay na mga pangaran. Kaya sa aga tabi, abangan tabi din do. Tabilog untang story ninyo niya na hapon. Sabi po, ang sa inyo mga kaiba, nasagot kitang alauna rin pagkahapon. Ako po ang solamente. Ando tayo noon, pero dito ngayon, Tito ng Albay po yan, Resluna po. Kaya ba siyempre sa akong kapartner? Ako man po ang gagandahan ng South, Angel Mustaza po. Nagbabati si Donin. Happy Monday. Yes. Abril 26. Abril 26. 26 na pala. Apat na sa nangaldaw. Seldo na naman. Tapos na naman. So bulan kan Abril talagang makaskason ang panahon. Seldo na naman. Diyos ko Lord. Ako din ako nag-isip konsulta. Nag-aagi man sana sa palad. Same with me. Mabayad man sana sa motor pag katapusan. Kaya talagang... Nata, masakyan mo daw. Pero tigahulog mo monthly. 3-1. Sige. Sakay daw ang 3-1 mo. Oral daw. 3-1. Iyo yan ang gari investment mo man sa sadiri mo. Pag ika nakapundar ki motor, gari mo ugmaman baga sa pagmatis. Sabi da Kuya Renz, pag ang motor da perming nararautan. Iba da ang perming sunod mo kaya. Aday man ako nararaot ang motor ko. Perming man goods ang motor ko, garing ang difícil lang sa motor ko, perming flat. Siyempre, magabat ba kita? Di ba Kuya John? Kaya bata sa lado technical si Kuya John Napolis, ang alamat kan Polanggi. Ini talaga ang solo-solo man na solamente alamat kan Polanggi. Speaking of Polanggi, may binaybas dyan ngunya na pagkaaga dyan sa Polanggi Albay.
Nailing ta so report hali dyan sa PNP Pulangi tabi. Pig-post din ta sa social media. Asa rong lalaki, ano? Pero abangan ta na sana sa mga detalles kaya dyan kay Kuya Jimmy. Sabi ni Ma'am Teresita Jacobo, good afternoon po. Sabi man ni Kuya Jorel Aranya, good noon po Tito Renz. And Ma'am Angel with a jacket of black uniform. Bakit black ni Kuya Renz? Maroon. Damn. Pero sa ano kaya camera Violet. Ganun talaga itong. Sabi niya, hi to all Escaramuza group viewers, listeners, and all over the world. Yeah. Sabi man ni Ma'am Malu, attend to the Team Claro, maray na udo po Sir Renz, and Ma'am Angel, pabati naman po. Ang mga tiyuhon ko nagsiselebrar kan sa indang sa iyang kumpleanyo ngunya na aldaw. Mr. Rolando Atento kan Lamba, Legazpi City. We love you always and keep safe. Permis, salamat po. Yeah. Sabi niya, kumusta po panahon dyan? Mainit dun po, digdi, Ma'am Mainit Malu. po talaga, digdi Ma'am Malu. Kasubaga, naguran-uran, kaswapo niya, naguran-uran man. Medyo talaga ngunyan, mainit na naman ang panahon, medyo didaplos nga kita digdi sa laog kan buot. Ako lilipot. Lilipot ka? Ako na initan, talagang mataba talaga kita. Ang sabay pong numero, 0966-1931-118. 0966-1931-118. Sa smart number ko ang tabi, 0949-4334-061. 0949-4334-061. And nasa kuyaman po na number sa Globe, 0915-415-4899. Yeah. And then sa talk and text ko po, 0909-543-4660. Yeah. Ano ni Kuya Renz, nababasa ko kay Robin Padilla? Ano yan? Hindi, may nabasa lang ako. Ano ito? Na pag ano daw, ang tawag doon? Sumama daw sa kanya, magpatrolya daw sa... Pagpatrolya saan? Sa West Philippine Sea? Sa West Philippine Sea? May matatawag siyang militia? Militia? Militia. Ano ba? Militia. Militia. So, ang spelling ko kawat. yan, so TIA, baka militia. Okay, sa dama, iba. So mga ano daw, may tigpangaranan siya. Ay, sus ko. Dapat ano sana kita, laylo-laylo sana kita. Sabi ni Ma'am na Christine Navarez, hi Kuya Renz sa natin Angel. Oy, hello man tabi Ma'am Christine Navarez. Sabi man ni Ma'am na Christine Velasco, pa-shout out po. Yan, maraming na tabi sa imo Ma'am na Christine Velasco. Asin si Tonton Ariola Ozardam. Good morning, watching from Katif, Saudi Arabia. Okay, maraming na tabi sa inyo gabos dyan, ha. Oy, talagang naugma kita. Tadakol na mga community pantry tabi ang nagbuburutwa digdi sa palibot niya to. Pero ang good thing is, dahil pang warang ilungan ta, no? Wala pang nangyaring araw ka nangyari sa Metro Manila. Di naman sana. Pero kasi imposible yung mangyari kasi pati mga police station, igwa ng mga community pantry. Tigapod na Kasurog Food Bank. Yeah. So mga nagronda yan, maski sa ibang mga police station sa Albay, igwa naman ka iyan. So kamalig, kundi ako nasala, igwa. Narin doon makabot sa South. Igwa man yan siguro. So, nito lang gandang maano sa hindaw. Tayo pinakaharan nito man. Di ba maran? Nito. Pero imposibleng maglogan doon sa... Speaking of nito, mga pesta na tabi sa nito, ha? Nagpaluwas sa tabi ng advisory sa MDRRMO kan nito. Lahat lang, tayo check ta so advisory na May nakita pinag-send na sa ako, kuya. may na-scroll ako digdi. Yaren. Ay, ito. Ay, oo, nakita ko na. Aha. Si ano iyan? From ano tabi yan? MDRMO Chief kan nito si Sir na Jobert Dagsil tabi. Nagpaluwas na sindani advisory ta. Diyan pa lang sa nito, ngunyan na katapusan kan Abril. Sunod-sunod ang fiesta hanggang So, Mayo. bawal? Ba't nagbabalak pa naman ako Bawal da. mag-naming? Maswimming ka ko ta na. Maniming. Kada barangay, magayon ang ano dyan sa nito ha. Kada barangay tabi, malaag sindaning checkpoint, tanganing bantayan. So mga daiman mga taga-duman, Araw kong dati, Kuya Renz. Aha. Araw man kayo dati? Oo, last year ba? So pagpuon kan COVID? Oo, buro barangay na checkpoint. Bawal talaga mag-agi. Kung halimbawa, maduman ka ngaya, ano ngaya ang tuyo mo? Aaramon mo na ninda. Tapos kung mauli ka, na halimbawa ngaya, taga-manito ka, papalaugun ka. Pero kung for leisure purposes only. So makikinuman ka. Canceled. Kaya so mga tabi so pangapunan sa mga makikikaon sa katapusan kan Abril ngunya na katapusan tapos hanggang Mayo diyan sa nito Only tabi. na lang ang kaon ng tao. Nakita mo to? Alam mo ba kung kanina to? Kanisa yan. Kaysa yan. Ay kay kay Janila. Abay, matindi si Janila. Matindi si Janila ha. Ayan tabi so mga makaraon tabi diyan sa nito. So mga makaraon tabi, so makikiinuman
Bawal lang natabi maglaog dyan sa nito. Pagpatak kan gabos na mga kapiestahan dyan sa lugar. Bawal lang natabi maglaog sa mga daiman mga taga dyan sa nito tabi. Kada barangay. Ang solusyon ta na lang kaini. Aha. Konsihal. Kagawad nung dawal tabi, kagawad nung daran mo sa tabi sa GB, so handa mo pa nagtudi sa GB ka, ha? Kora man, kami man sa gini tatay dyan, taas ni Chad ang maabutan. Sa bagay. Sa Hindi ka hapon man na. maabutan. Oy, madam na Day June malamang Ardales. pati kay Chad. Dahil na kumadalaga ni alaba pang biyahe. Ma'am na Jane Ardales tabi kan man ito. Salamat tabi sa pagtaon ng impormasyon. Karo sa mga sekretaryo dyan sa laog kan lokal na gobyerno kan man ito. So nag-forward sa tuya kan mensahe. Pinapaisi sa gabos, ha. So gabos na may kifiesta sa tabi, ikansilar na ang kifiesta dyan sa maan nito dahil anta medyo mahigpit ang sa ng protocol. Kasusuro baga, nalaugan na naman si nakikaso, tulong kasos duminugan niya sa maan nito. Ning warang contact sa sarong positibo. Kaya medyo duman sila ng alas, kaya medyo nag-iingat naman sinda. Pero talagang kung isipon ta, ito talagang pinaka-effective na gibuhon. Lalo na pag-fiestahan, nakasurot naman sa advisory tabi, dahil man pinagbabawalan na maghanda or mag-inom, basta kamu-kamusta ng pamilya. Dahil na kamo mag-interact iba pa. O, kaya yan, malinaw tabi I ang know kasuhan. sa mga barkada kong riders dyan sa maan nito. Malay mo, imbitaran ka. Sa Turno Brothers. Pero paano nga na, maglusot-lusot ka na una sa mga ano ha. Pero bawal talaga nga na. Pag sinabing bawal na, di na magpirit. Bawal na una. Kasi grabe na ang gutom mo, tiusin mo na. Sa iba pati, ang request pati sa iba, baraylihan daan, makibayle. Ay, Oy, bawal yan. Bawal patabi yan. Duman sa muya dati, naramduman ko, igwang igwang burubarayli. Tapos pag-abot kang pagdurodiklo, pinauli sa sound system. Pagpatak alas 10, bawal na. Nay, pinauli na. So, pagdiklom na ta, bawal man ngaya. Iyo. Kung sa bagay, bawal man talaga yung tripod. Tapos bawal man baga talaga ang mga mga mararibok. Sa Ligaspi baga may ordinance niyan. Yan, totoo yan. So mga nag-online class tabi, saro pa yan sa mga pinag-iisip niya to. Okay, marahay na hapon muna kay Tito Raymond Asilo, nakaantabay sindangon yan, and kay Lola Lid Asilo, marahay na udto po dyan sa Kagba ko. Yan. Okay, Tito Renz, bago ko malingawan. Para sa mga bago, as in first time na mamis, ulay kita. Sabiyon ko sa imo, their spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garadeng katapusan ng banggiyasin aldaw. But trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iya ang gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, bundon po tita rin sa Ma'am Angel, belated happy birthday kay Danilo Dani Andes Liave, dyan po sa Bangkiran, Legazpi City, from La Condula Drive, Gogon, Legazpi City. Thanks po. Ay maray na tutabi sa imo Kuya Gerald Aranya. Sabi man ni 446, ano rin po ma-lockdown ng Legazpi, pero may po bagadakol cases, grabe na mga nangyayari. Yan si 446, nareparo ko, pero mingin ang text sa kuya, kung rin da ma-lockdown. Kasi di naman mahalisay na na-handle siya. Ngunyan, ini po, pigtarang pa bagay ni Mayor Rosal, na mga nagpa-positive po, mga close contact. Contact tracing. Ngunyan, natural lang iyan na ika-quarantine sa mga kasabay sa contact tracing kasi may duwa po kitang klase ng contact. Ang primary contact kasi secondary contact. Ang pinagigibong effort po ngunyan ka mga lokal na gobyerno, tanganing mas maging makaskas, mas maging marikas, mas maging epektibo ang contact tracing. Kung saro kang close contact ka saro nagpositibo, maski sa secondary contact o sa mga pag-iriba mo, kasabay ka mo sa ika-quarantine. Kaya yan po ang saro sa mga paagi, imbis na mag-lockdown po kita, mas pakusugunta ang satong contact tracing. Tanganing gabos sa maagapan, i-quarantine tulos hanggang secondary contacts. Kuning kaso man pig-test sa primary contact, pag nag-negatibo sa primary contact, sa mga secondary contact tabi, okay na ito, clear Okay na na. ito. Arog lang po kaya. Data na kaipuan mag-lockdown po. Dahil nga di po kaya. Wala na nga pong perang pang sustain. Tios kita. Oo. Tios po kita. Halos gabus man gayod na Tapos, LGU. pag natig-lockdown naman, marereklamo. Wala na nga ngayon pagkaon ngayon, lockdown pa. Yeah. Ang sukatan nila, surunod. Kaya disiplina po manggiraray. Kuruso na naman sa kiray ko. Disiplina naman po giraray.
disiplina ang kaipuan ta. Dahil lockdown tabi. Oo. Sabi ni nakabasa mo to? Si Ma'am Christina Pares. Hi, Kuya Rans Amo na. and Ate Angel. Amo na ini. Sabi man ni Ma'am ay ni Sir Tonton Ariola Uzardam. Good morning, watching from, Qatar, Saudi Arabia. Sabi man ni Ma'am Christy, pag-read po ng Navarez family, always po kami nakikinig sa DZGB from Inamnan Grande, Ginubatan, Albay. Saan ang Inamnan, Kuya? Day ko aram kung saan iya. Sabi man ni Sir Edwin Relucio, good AM, Renz and Angel watching from Saudi Arabia. Sabi man ni Christita Macandog Golfo, good afternoon, Angel and Renz watching from Hong Kong. Yeah. Oy, salamat palang tabi Tita Marivic Mihiliano sa padaramong sa kuyang polo shirt haling Hong Kong. Salamatan tabi din marahaya. Igwa nag-sponsor kibado sa to. Matindi talaga. Salamatan tabi Marivic Mihiliano. Natay ka lang. Si Taraman ta. Kasing size mo ito si Tita. O Tita, salamatan tabi. Ano lang po, extra small. Extra small. XS po, ang ang size kang bilis mo, pira. 37. 37. 37 tabi. Say forward da. Sabi ni Kuya Joel Barameda, si Kuya Braka Joe. Iyo tabi res tama, dakol man ang pistahan digi sa Bakakay, sunod-sunod na Iyo po, sunod-sunod po talaga tapag Mayo baga, grabe. Oo, Dakol halos talaga. ano yan. Yes, sabi ni 8446, Ma'am Angel, natapo ka nagkaigwanin bakuna, mas na-speedon po ang pag-ulakit kan COVID. Yan po ba ang purpose kan vaccine na padakulon ang COVID cases? Sining ka ni Ma'am or Sir? Kang nagkaigo po kaya, based on my observation, kang nagkaigo po kaya nin vaccine, naging kampante, sutawo na, okay lang nga ako na magka-COVID, kasi nga may vaccine naman. Dahil yung aram na itong COVID vaccine na ito, isipon tan, may mga list baga of priorities. Di man sabihin na COVID positive ka, ikaw na yung inuto na babakunahan. Siyempre, ang inuton dyan sa mga frontliners, so nakaprintera mismo talaga, na nag-care or nag-asikaso ka mga COVID patient. Kaya feeling ko, yun ang rason. Tapos saro pa tabi, dahil tabi kita pwede mag-assume na porket nagdakol sa vaccine, sa palibot niya, saka nagdakol sa kaso kan COVID-19. Kasi primero, kung arog kayo ng sa imong argumento, garo mo sa nabigasabi mo, dahil sa vaccine, igwang COVID-19. Oo. Ibig sabihin kayo, sa mga nabakunahan palan, nagpo-positibo. Iyon so pinakaano kaya na. Pero, itabi, isipon ta, kaya nga ni po nagdadakol ang kasungunyan, ta iba na po so approach kan Department of Health. Actually, kabangaan pa, bago pa man maglog sa 2021, igwan na, ini na so approach kan Department of Health, so may secondary contacts na tabi. Kaya talagang madakol pa yan, tatandaan ta po, dahil pakita na sa second wave kaining COVID-19. So, ibang nasyon naka-second wave na kita po, daipa. Wow, sa lagay na yan, Okay, Mag-1 million na? Mag-1 million ang positive sa Philippines? Iyan nga ni. Ayan nga ni ang apot dyan. Ang sarap pa dyan ang problema, igwaning vaccine, pero igwaman galayon, mas dakulon nagpapasaway dahil ang sunod sa minimum health protocol. Duman ang bilangon ta. Dahil pag bilangon sa mga nabakunahan, so naprotehara na, bilangon ta sa mga pasaway. Kasi nga, kuruton ko mga singit nito. Yan talaga. Kurutan ka mo sa singit ni Madam na Angel. Ayan, ang sa tong isipon, Ang apot ta permita sa dirita, kita, nagko-comply daw kita. Pag nag-positive kita, saropan kita, kusak dahil sa kapabayaan ta, nagiging pagabat kita sa gobyerno. Sunod daw kita. Dapat kinakay punta, magsunod tabi, Ay, ulat lang na. Ko sa si music. Okay, yan tabi, so may mga community pantry tabi dyan, sa palibot. Dako sa ibang community pantry. Pakantos man tabi sa DCGB. Baka man kita. Iling-ilingon ta. Yung kita pantry. Sabi ni Kuya Bunjing, meron na tayong pantry, kaso walang laman. May pantry man ang gano'n. Pero laga nanta, kita ang malaag dyan. Ayan sinasabi mo yan. Kita sabi ko. Tatay, paki-record tabi. Kita? Naka-record yan. Sabi ko, kita, dai ako. Ikaw mag-initiate. Kaya dako lang pasalamat sa mga nag-initiate po ki community pantry digdi sa palibot niya to. At isa kabawas duman sa numero kan mga nagugutom na pamilya. So talagang daing-dai. Dako lang tabang po iyan, syempre sa mga buro barangay. Pero saro lang sa itong pinagpangapodan, sana po day nangu na iyan paghaluan ki politika.
Saan community pantry po baga? Sa pagtabang iyan, ano? May nabasa ako sa somewhere in Manila. Yung lola, habang nagkukuha siya, naghihibi siya. Yung sa mga pag-iriba niya, na natakot, natangin na naghihibi ka, sabi ng lola, dakulao na ngayang tabang ngaya ini, na mga gulay na tinawag ngayon doon sa kuya, parang ngayon makasustenir naman, ngayon makaraos naman ngayon sa pagkaon. Kasi at tanggapon ta na ang realidad tabi, dahil man kita gabos privilege. Dakol dyan, so mga nanluluyan na, dahil na talaga kaya magtrabaho. Less fortunate. Yan talaga ang ginakipuan tang tabangan. Kita man, ikaw man mga sobrang maski diit, maano man baga sa buot na magtabang. Lalo na kung supig tatabangan mo, talagang kinakaipuhan talaga niya sa arga itong bagay. Lalo naman pag ang uron-uron manungod sa pagkaon tabi. Kaya dako lang pasalamat ta dyan kasubago sa report ni Luen, sa partner Luen of St. Raphael, nag-open man ka community pantry sa St. Sa St. Agnes, siguro naman. Kaya magayon, yung Diocese of Legazpi through the, St. Gregory the Great. Yan, pero pa yan. So mga NGOs, kaya pinapasalamatan tatabi sinta sa Gabos sa indang mga efforts. Lalong-lalo naman so nagpuon kay ni Sinon dyan sa Metro Manila, matindi so stigma, so kay niong efekto, kay niong community pantry, napaduman na balangibog sa bilog na nasyon. Talagang matindi so epekto, nag-ararog na so iba hanggang sa mariparo niya to, nagtatarabangan na palan kita. Tara na! Paano kayo alaunan na nin pagkahapon. Salamat po sa indong pag-antabay kami po. Ang sa indong nakaibanan ngunya na pagkauto. Aga po ang solo-solong solamente. Ang tote noon, pero tito ngayon, tito ng albay po yan. Res Luna po. Kaya ba siyempre? Ako man po si Angel Mustaz, ang gagandahan ng South. Bye-bye. And mabuhay.